Croeso i'r ail ffilm yn y gyfres Bywyd Actif, Ac 2 Wynebu Bywyd. Beth yw'r peth gorau i wneud pan fydd bywyd yn heriol, er enghraifft pan fydd gennych chi feddyliau a theimladau sy'n achosi gofid i chi? Mae'n demdasiwn osgoi sefyllfaoedd sy'n gwneud i chi'n deimlo'n drist, teimlo embaras neu'n ofnus, ac mae'n demtasiwn i geisio lleithi meddyliau a theimladau annimonol. Ond, yn aml, mae pobl yn gwneud pethau'n waith iddyn nhw eu hunain ac yn ddioddef mwy trwy osgoi sefyllfaoedd, neu drwy frwydro, neu drwy ohirio eu bywyd nes bod pethau'n gwella. Yn aml, mae'n well bod yn fodlon derbyn caledu na ellir ei newid a theimladau negyddol na ellir chi ei ddiffodd. Bydd y ffilm yn archwilio'r materion hyn ac yn ddangos rai o'r ffilm effeithiol i chi o ymateb i'r heriau'r bywyd, gadewch i ni gael gwybod mwy. Rhai pethau y gallwch chi ei newid, a rhai pethau na allwch chi ei newid. Dychmygwch eich bod ar yr orsaf yn aros am drên sydd wedi ei ohirio. Does dim byd y gallwch chi ei wneud o gwbl i wneud i'r trên ddod yn gyflymach, felly beth yw'r peth gorau i wneud? Gallwch chi gerdded yn ôl ac ymlaen i lawr y platfform? Gallwch chi edrych ar eich oriawr? Neu gallwch chi gwyno o'r staff y rheilffordd? Neu gallwch chi darllen llyfr neu cylchgrawn? Ffonio ffrind i cael sgwrs braf? Neu dim ond gwylio bobl, neu'r cymylau, neu gallwch chi fyfyrio. Mae trên wedi ei ohirio yn un o llawer o bethau na allan ni ei rheoli, y mae rhai eraill yn cynnwys, y tywydd, mynd yn hun, gweithredoedd pobl eraill, ein teulu, a llawer o agweddau ar ein hiechyd. Mae'n bwysig iawn cydnabod bod yna rai pethau na allan ni ei newid, ac mae'n well os ydym yn derbyn y pethau hyn. Dyma neges enwog. Cais sirioldeb. Hoffwn i gael y gryfder i newid y pethau y gallaf ei newid, y ddewrder i derbyn y pethau na allaf ei newid, a'r doethdeb i gwybod y wahaniaeth. Mae'n bwysig cydnabod mae un peth allweddol na allan ni ei newid yn ôl ein ddewis yw sut rydyn ni'n teimlo. Nid yw hynny'n rwystro pobl rhag dweud wrthyn ni i reoli'n teimladau. Cod dy galon, pwylla, anghofio amdani, paid â phoeni, callia, paid â gadael i hyn dy boeni di, paid â chynhyrfu. Ond byddwn ni'n ceisio reoli'r teimladau yn uniongyrchol, rydyn ni'n siŵr o fethu. Gallwn ni ddim ddiffodd ein teimladau a'i cynhau eto fel rydym yn reoli golau. Gallai brwydro i leithi teimladau nad ydym yn ei hoffi fod yn ymateb naturiol, ond nid yw'n gweithio. Ac yn aml mae'n flinedig, ac yn aml mae'n gwneud i pethau llawer yn waith. Felly, mae ymgeisiau uniongyrchol i drechu poen neu orchfygu iselder neu rhoi gorau i boeni neu wneud i chi'ch hun gysgu i gyd yn debygol o wneud pethau waith. Pe byddech chi'n disgyn mewn i sigdraeth, tywod meddwl, beth fyddech ymateb naturiol? Mae'n siŵr y byddech chi'n symud o gwmpas yn wyll ac yn ymdrechu'n galed iawn i geisio dod allan. Ond beth fyddai effaith hyn? Gallech chi ddechrau suddo'n gyflym. Gallai'r panig naturiol hwnnw fod yn farwol. Os ydych chi eisiau goresgu sigdraeth, peidiwch â gwneud yr hyn sy'n dod yn naturiol. Y peth gorau yw arnofio ar y sigdraeth. Bydd yn bendant yn eich dal i fyny, ac
wedyn rolio'n dyner tuag at y tir cadarn. Mae'n sicr na dyna'r ymateb naturiol, ond gallai arbed eich bywyd. Yn yr un modd, os byddwch chi'n ceisio palu eich ffordd allan o dwll, mae'r twll yn mynd yn ddyfnach, a pho fwyaf rydych yn ei balu, y dyfna yr ewch chi. Felly, yn aml iawn, y peth amlwg i'w wneud, y peth arferol i'w wneud, y peth naturiol i'w wneud, yw'r peth gweithaf y gallech i'w wneud. Mae brwydro i oresgyn problem yn aml yn gwneud y broblem yn waeth. Yn aml, mae ceisio llethu teimladau anymunol yn mynd o chwith, gan gynyddu ein dioddef. Mae'r un peth yn wir am feddyliau anymunol. Yn aml, mae ceisio gwaredu meddyliau hyn yn cynyddu eu cryfnder a'i amlder. Mae pawb yn cael meddyliau eithafol, annifyr ac anymunol, o bryd i'w gilydd. Yn aml, mae'r rhain yn creu llawer o ofid, yn frawychus, od, pornograffig, treisgar ac ati. Yn aml, mae cynnwys meddyliau ymwthgar iawn pobl yn creu llawer o ofid iddyn nhw. Gallan nhw boeni bod cael meddyliau o'r fath yn anarferol iawn, yn gallu arwain at weithredoedd eithafol, yn dangos rhyw awydd cudd, neu rhaid bod nhw'n adlewyrchu eu gwir bersonoliaeth. Mae bob un o'r syniadau hyn yn gam anarweiniol, ond maen nhw'n arwain yn aml at deimladau o eogrwydd a gofid. Mae'n naturiol fod pobl yn gwneud popeth y gallan nhw i gael gwared ar y meddyliau hyn a cheisio i atal rhag dod yn ôl. Ond ymdrechu'n galed iawn i leihau'r meddyliau hyn yw'r union beth anghywir i'w wneud. Bydd yr ymdrechion hyn yn gyffredinol yn cryfhau pŵer y meddyliau anymunol. Mewn gwirionedd, y caletar ydych chi'n ceisio llethu meddwl annifyr, y cryfaf y mae'n debygol o fod. Yn hytrach na ymdrechu i lethu meddwl annifyr, os byddwch chi'n ei dderbyn, yna, cyn bo hir, bydd y meddwl yn diflannu'n raddol. Os byddwch chi'n derbyn meddyliau anymunol a theimladau a chymelliadau anymunol hefyd, ac yn gadael llonydd iddynt, byddan nhw'n mynd i ffwr. Fel swigod, byddan nhw'n diflannu'n naturiol. Felly, pan fyddwch chi'n cael meddyliau anymunol, sylwch arnyn nhw. Derbyniwch nhw. Gadewch iddyn nhw fod, ond peidiwch ac ymgolli ynddyn nhw, a pheidiwch a cheisio cael gwarad arnyn nhw. Yn hytrach na cheisio trechu neu weredu meddyliau a theimladau annifyr, sy'n debygol o wneud pethau'n waeth, penderfynwch peidio â brwydr yn ei herbyn. Ond gadewch i'r meddyliau a'r teimladau hyn fod yno. Hynny un, ddylech chi ei derbyn. Pan fyddwn ni'n meddwl am brofi poen, mae'n ddefnyddiol gwahaniaethau rhwng y poen ei hun a'r dioddef. Nid yw poen a dioddef yr un fath, ac yn aml, mae'n bosib lleihau lefel y dioddef, hyd yn oed pan ellir lleihau lefel y poen ei hun. Pan fyddwch chi mewn poen, yr ymateb naturiol yw gwneud unrhyw beth y gallwch chi beidio bod mewn poen. Er enghraifft, gallwch chi gymryd cyffuriau lladd poen, neu ffisiotherapi, neu hyd yn oed llawdriniaeth. Ac os bydd unrhyw un o'r rhain llwyddo i gael gwaled y poen, mae hynny'n iawn. Diwedd y problem. Ond beth os na allwch chi gael gwaled yr poen difrifol a bod rhaid i chi fyw y poen? Yn y sefyllfa hon,
mae rai pobl yn canolbwyntio ar y poen yn barhaus ac yn ymdrechu mwy a mwy i ffrwydro. Nawn nhw ddim rhoi gorau iddi. Mae pobl eraill sy'n profi poen cronig yn derbyn y ffaith y bydd rhaid iddyn nhw fyw ar poen o leiaf am ychydig. Ac mae pobl hyn yn ceisio parhau y bywyd yn ôl yr arfer, yn gwneud yr hyn yma nhw'n i'w wneud eriod, cyhyd ac y bo modd. Felly, mae dwy strategaethau wahanol ar y cyfer delio â phoen parhaus. Canolbwyntio ar y poen a'i ymladd, neu dderbyn y poen a'i dal ati yn ôl yr arfer. Pa un o'r strategaethau hon fydd yn arwain at y leiaf y ddioddef yn eich barn chi? Os byddwch chi'n ceisio ymladd poen, bydd y poen yn amladd yn ôl. O ganlyniad, byddwch ymdrechion i reoli'r poen yn cynyddu eich dioddef mewn gwirionedd. Bydd eich holl waith caled wedi methu a wedi gwneud pethau'n wath i chi. Felly, yn aml, bydd brwydro'n erbyn poen yn cynyddu eich dioddef. Mae hyn yn rhannol am fod canolbwyntio ar y poen yn golygu y byddwch chi'n rhoi llawer o sylw iddo. Felly, byddwch chi'n meddwl llawer amdano ac yn ei deimlo'n aml. Mae canolbwyntio ar y poen yn golygu eich bod yn rhoi eich holl sylw i'r poen. Ond mae canolbwyntio ar bethau eraill yn gweithio'r poen i'r naill ochr. Hefyd, pan fydd pobl yn ceisio ymladd poen, maen nhw'n aml yn tynhau eu cyhyrau. Mae cynyddu tensiwn hefyd yn debygol o gynyddu lefel y poen ar dioddef. Mae rhai pobl yn dod o hyd i'r ffyrdd o leddfu poen dros dro trwy defnyddio technegau amrywiol i dynnu eu sylw. Ond, mathau o ffyrdd o osgoi yw'r rhain mewn gwirionedd. Mae nhw'n atebion dros dro sy'n leddfu poen yn tymor byr yn unig, ond gall derbyn gael effaith barhaus. Pan nad oes unrhyw driniaeth feddygol sy'n gallu leddfu'r poen, y ffordd orau lleihau'r dioddef i derbyn y poen y dal ati i wneud pethau sy'n gwneud bywyd yn diddorol a diffyg cynghig ac y bodd. Mae hyn yn golygu byw ar poen a pheidio a gadael i'r poen ymharu i'r ormodol eich bywyd. Mae dillacht o ddelio phoen parhaus yn cynnwys derbyn y poen, ymwybyddiaeth y falgar, ac amrywio barhau'r wneud y pethau sy'n bwysig i chi. Y pethau rydych chi'n gwerthfawrogi ac sy'n rhoi ystyr eich bywyd. Felly, mae brwydro i oresgyn poen yn aml yn cynyddu lefelau y dioddef. Ac mae hyn yr un fath ar gyfer poen emosiynol. Mae brwydro i reoli chyserdder yn debygol o wneud i chi deimlo'n fwy isel. Ac mae brwydro i gael gwared a feddyliau anymunol yn debygol o gynyddu amlder a chryfder meddyliau o'r fath. Mae ceisio'n galed iawn i beidio â phoeni yn debygol o wneud i chi boeni hyd yn oed yn fwy. A bydd ceisio goresgyn cymdeithiadau anymunol yn aml yn gwneud yn gryfach. Felly, yn ogystal â'r gofid a'r dioddef sy'n dod yn uniongyrchol o'r broblem, fel poen corfforol, iselder, poeni neu feddyliau annifyr, rydym yn aml yn creu gofid ychwanegol yn anuniongyrchol trwy ein hymatebion, sef sut rydyn ni'n ymateb i'r broblemau hyn. Mae ein hymatebion i broblemau yn aml yn gwneud pethau'n waith ac yn ychwanegu at ein dioddef. Felly, yn aml, rydym ni'n achosi costau ychwanegol difrifol i ni ein hunan ac mewn gwirionedd daw llawer o ddioddef o ymatebion o'r fath yn hytrach nag o broblem wreiddiol neu o broblem emosiynol. Er enghraifft, os gofynnwn ni i Catrin,
sydd ag iselder difrifol am sut mae ei iselder yn effeithio arno hi, gallai sôn am y 2 brif beth, sef costau ychwanegol. Oherwydd fy iselder, dydw i ddim yn mynd allan yn gymdeithasol, a dydw i ddim yn gwneud unrhyw ymarfer corff. Mae hyn yn golygu bod cyfanswm costau cyffredinol iselder Catrin yn cynnwys iselder plus peidio a mynd allan plus dim ymarfer corff. Ond, hyd yn oed os yw ei iselder yn parhau, gallai Catrin fynd allan o hyd, a gallai hi wneud ychydig o ymarfer corff. Pe bai Catrin yn llwyddo i fynd allan yn gymdeithasol, a pe bai hi yn llwyddo i gwneud ychydig o ymarfer corff, yna bydd ei costau chyffredinol, hynny yw ei ddioddef, yn lleihau. Byddai'n profi poen ei iselder o hyd, ond ni fyddwn ni'n dioddef ymhellach o ganlyniad y costau ychwanegol. A hefyd, byddai'r union ffaith ei bod yn mynd allan ac yn gwneud ymarfer corff yn gwella ansawdd ei bywyd a'i helpu i lleihau difrifioldeb yr iselder ei hun. Mae'n bwysig sylweddoli'r gwahaniaeth rhwng effeithiau uniongyrcho'r problemau a heffaith cyffredinol. Yn aml, mae'n bosibl leihau'r effaith gyffredinol hyd yn oed os yw'r broblem wreiddiol yn parhau i fod yr un fath. Mae therapi derbyn ac ymrwymo yn dweud pan fyddwch gennych chi broblem o fudus na allech chi ei cywiro, ei bod yn well derbyn hyn a dal ati, yn hytrach na brwydro'n ddiddiwedd i gywiro'r broblem neu i ohirio'ch bywyd. Dyma agwedd rhai bobl. Mae gen i broblem sydd angen ei chwiro a does dim pwynt ceisio bwrw ymlaen am fywyd nes byddai'n iach eto. Mae rhywun ar agwedd hon yn dweud, byddai ond yn dechrau byw fy mywyd eto pan fyddai wedi rhoi'r gorau i'r boen am bethau, neu pan fyddai'n teimlo'n hyderus eto, neu pan dydw i ddim yn teimlo'n isel mwyach. Ond mae dull gwell o llawer. Dylech chi dderbyn bod gennych chi broblemau, ond bwrw ymlaen a'ch bywyd, a peidiwch a gohirio'ch bywyd nes byddwch chi'n aros i'r holl broblemau cael ei ddatrys. Bydd derbyn a dal ati yn lleihau effaith y broblem. Ar y llaw arall, yn aml, bydd brwydro i gywiro'r broblem neu gael gwared arni yn aml yn cynyddu'r effaith ac yn cynyddu'r dioddef. Dyma senario teithwyr ar y bws. Dychmygwch eich bod yn berchen ar fws a'ch bod yn ennill eich bywoliaeth yn gyrru'r bws. Yn naturiol, rydych chi'n gyrru ar hyd y llwybrau bysys ac yn gollwng teithwyr i ffwrdd wrth bob arhosfan ac yn codi unrhyw un sydd eisiau dod ar y bws. Mae'r rhan fwyaf o deithwyr yn iawn, maen nhw'n ymddwyn yn gwrtais ac yn ystyriol. Dydyn nhw ddim yn drafferthus o gwbl. Ond mae'r rhai teithwyr yn niwsans go iawn. Maen nhw'n gwneud llawer y sŵn ac yn aml yn ymddwyn mewn ffyrdd annifyr ac yn ymysodol. Rydych chi wir yn dymuno nad oedden nhw ar eich bws ac rydych chi'n gobeithio bydden nhw'n gadael y bws cyn bo hir. Weithiau mae'r teithwyr hyn mor swnllyd neu aflonydd fel eich bod yn meddwl gwneud rhywbeth o ddifri. Fel gofyn iddyn nhw fynd oddi ar y bws, neu gwrthod gyrru'r bws ymhellach. Felly, dyna senario teithiwr ar y bys. A nawr, beth yw'r materion allweddol sy'n cael ei codi gan y stori syml hon? Chi yw'r gyrrwr, ar daith, taith eich bywyd, y teithwyr ar y bws, yr rhai dymunol a'r rhai cas yw'r pethau sy'n digwydd yn eich pen, yr holl feddyliau, teimladau, atgofion, delweddau a chymhelliau hynny. Mae llawer o'r rhain yn bleserus neu niwtrel, dim problem o gwbl. Ond mae'r rhai ohonyn nhw yn tynnu'ch sylw ac yn tarfu arnoch chi.
Gallai rhai gynnwys gofidiau a delweddau ofnus, a byddwch chi'n wir yn hoffi cael gwarad arnyn nhw. Felly, beth ydych chi'n mynd i'w wneud am y meddyliau a'r teimladau annymunol hyn? Am y teithwyr trafferthus hyn? Bydd rhai gyrwyr yn canolbwyntio'r cyfan gwbl ar y teithwyr anodd ac yn meddwl am strategaethau posib ar gyfer cael gwarad arnyn nhw. Yn yr un ffordd, mae llawer o bobl yn canolbwyntio eu holl sylw ar eu gorbryder, eu iselder, eu salwch neu'r poen corfforol ac yn ceisio gwneud popeth o fewn eu gallu i gael gwarad ar y problemau hyn. Bydd rhai gyrwyr yn penderfynu stopio'r bws a chyhoeddi, dydy'r bws hwn ddim yn mynd i'n unman nes bod rhai pobl yn gadael. Ond dydy hynny ddim yn debygol o fod yn llesol. Bydd y teithwyr annymunol ddim yn gadael y bws mor hawdd â hynny. A gallan nhw droi'n gas fel bod y sefyllfa mynd yn waeth nag erioed. Felly, mae'n bosib iawn y bydd y gyrwr a frwydrodd i orfodi'r teithwyr ofnadwy i adael y bws yn difaru'r hyn ac yn dymuno byddai wedi derbyn y sefyllfa a mynd ymlaen ar daith. Mae rhai pobl yn stopio eu bws. Maen nhw'n cohirio eu bywyd tra bydden nhw'n ceisio ddiddiwedd i gael gwared ar deithwyr trafferthus fel gorbryder neu selder. Maen nhw'n rhoi eu holl ynni i frwydro a'u problemau, sy'n gallu bod yn flinedig iawn. Bydden nhw mewn sefyllfa well o lawer pe bai nhw yn hytrach yn canolbwyntio ar barhau eu taith. Hynny yw, byw a'u problemau a byw bywyd mor llawn a diddorol ac y bo modd. Cofiwch y stori am deithwyr ar y bws. Byddwn ni'n ei ddefnyddio eto yn y ffilm ola yn y gyfres hon. Pan byddwn ni'n cofio, fel y gyrwr, ble rydych chi'n mynd i fynd a'ch bws? Hynny yw, beth ydych chi eisiau i'w wneud yn eich bywyd? Yn ogystal â cheisio'ch cywiro problemau na allai'r chwiro yn aml, mae pobl yn ceisio leddfu eu dioddef trwy defnyddio osgoi. Y ffordd amlwg o beidio chael eich cynyrfu gan sefyllfa ofnus neu sefyllfa sy'n peri embaras i chi. Yn syml, yw osgoi'r sefyllfa yno. Rwy'n teimlo'n brydus iawn pan fyddai'n mynd i gael archwiliau deintyddol. Y peth amlwg i'w wneud yw peidio beth yn mynd i gael archwiliau deintyddol. Rwy'n teimlo'n embaras wrth gyfarfod â phobl newydd. Y peth amlwg i'w wneud yw cadw draw oddi wrth pobl a nad ydych chi'n ei nabod. Rydw i bob amser yn teimlo'n ofnus pan fyddai'n teithio ar y fws. Peth amlwg i'w wneud yw peidio beth y teithio ar y fws. Gall ysgoi yn y fath ffordd leddfu gorbryder ar unwaith. Gallai ymddangos mai dyma'r ateb, y peth sy'n hwyrol i'w wneud. Ond, yn anffodus, bydd y strategaethau yn cryfhau ein cred fod y sefyllfa ofnus wir yn bryglis a bod angen ei ysgoi. Pan fyddwch chi'n gwybod bod un o'ch ofnau rai gormodol ac affrealistig, gallwch chi weithio i oresgyn yr ofn trwy amrywio i wynebu'r sefyllfa, gweithwynebu, gweithredu, neu unigolyn sy'n sbardunio eich ofn affresymol. Mwyn rhoi'r cyfle gorau un o'ch hun, oresgyn eich ofn diangen, dylech chi delio o'r pethau rydych chi'n ofni. Wynebu'r gwrthrych neu'r sefyllfa rydych chi'n arswydo. A dderbyn pan rydych chi'n gwneud hyn, a byddwch chi'n profi ofn o gobryder. Ac felly, rydych chi'n teimlo ofn ac yn wneud beth bynnag. Bydd ysgoi'n ddianc o'r sefyllfa ofnus, neu sy'n dorclynus, neu'n peri embaras yn lleihau'r emosiynol negyddol fel ofn ar unwaith. Ond, bydd y cryfhau'r ofn sy'n felly'n cynnal y broblem, gafella yn gwneud y waith. Wrth i'r ofn neu'r embaras ac ati weithygu, bydd angen defnydd y strategaethau osgoi dro ar ôl tro, yn aml. Bydd osgoi yn mynd i gweithio. Yn ogystal ag osgoi sefyllfaoedd allanol,
sy'n achosi deimlo'n ofnus neu deimlo'n embaras. Rwy'n aml yn gwneud pethau osgoi emosiynau gofydus eu hunan, neu ddianc oddi wrthyn nhw. Felly, pan fyddwn ni'n teimlo'n ofnus trwy hwyliau gwael yn obryderus, yn teimlo'n embaras yn poeni ac ati, gallwn ni defnyddio strategaethau amrywiol i ddianc oddi wrth y teimladau. Na allwn ni goddef. Byddai'n llawer gwell bai ni'n derbyn emosiynau negyddol ar fath ac yn byw gyda nhw, yn ogystal na cheisio osgoi neu ddianc oddi wrthyn nhw. Ond mae bron pawb yn defnyddio strategaethau sy'n cynnig ateb dros dro, geisio osgoi teimladau negyddol neu ddianc oddi wrthyn nhw. Mae rhain yn amrywio ymddygiad bob dydd i weithredoedd allai fod braidd yn eithafol. Mae atebion dros dro yn cynnwys bwytau cael cysur, yfed, ysmygu, cyffuriau anghyfreithlon, yn celio cymdeithasol, prynu'n furbwyll, gorwario problem gamblo. Peidiwch â chael y syniad eich bod yn argymell boblogaeth ddirwestol a heb dorsennu. Mewn gwirionedd, byddwn ni'n eich annog i ddiffeddach hun a rhoi hwb i'ch hun pan fyddwch chi'n dan bwysau ac yn teimlo'n straen. Ac mae'n amlwg, mae tosen yn newidrad o win yw'r union beth sydd angen weithiau. Y berygl yw gallwch dechrau dibynnu ar y fwyta yfed ysmygu cyffuriau neu gamblo. Fel eich ffordd arferol o ddianc oddi wrth y deimlad negyddol. Nid yw effeithio atebion dros dro yn para'n hir, fer arfer, a bydd angen aladrodd y dacten yn aml iawn ar cyfan. Mae'n ffaith greulon fy llawer o pethau y mae pobl yn ei gwneud i'w helpu eu hunan gan fydden nhw'n cael trafferth. Neu mewn argyfwng yn aml yn gwneud pethau hyd yn oed yn galetach iddyn nhw, trwy greu problemau difrifol a iechyd, eu cyllid, eu gwaith a'u perthnasoedd. Un o elfennau allweddol y dull therapi derbyn ac ymrwymo, wrth gwrs, yw derbyn. Yn aml, byddwn ni'n gwneud pethau'n waith i ein hunan, trwy geisio cywiro pethau na ellir eu cywiro a cheisio osgoi sefyllfaoedd, meddyliau a theimladau sy'n achosi gofid i ni. Ond, yn aml, mae derbyn pethau na allan ni reoli yn ffordd well i ni i leihau ein gofid. Mewn cyflwr derbyn, rydych chi'n caniatáu i'ch chi'n deimlo unrhyw emosiynau, bydd bynnag ydyn nhw. Ac yn gadael i'ch chi'n feddwl unrhyw feddyliau, hyd yn oed os ydyn nhw'n peri gofid i chi. Nawr, rwy'n mynd i'ch gwahodd i gymryd rhan mewn gweithgaredd sydd wedi gynllunio i gryfhau eich pŵer derbyn trwy fod yn barod i dderbyn anesmwythdra. Gwrandewch ar y cyfarwyddiadau yn gyntaf, ac wedyn byddaf yn mynd â chi trwy'r ymarfer ei hun. Pan fydd y gweithgaredd yn dechrau, byddwn yn gofyn i chi blygu'ch llaw dde yn ôl eich bod yn teimlo'n anghyfforddus, ac wedyn derbyn yr anesmwythdra hwn. Ymarfer dewisol yw hwn, os na allwch chi ddal eich llaw yn y safle hwn, neu ei bod yn boenus i chi wneud hyn, does dim rhaid iddi chi wneud. Felly, cyn bo hir, pan fyddai'n rhoi'r arwydd, plygwch eich llaw yn o'r mor bell a gallwch chi, a chadw dynnu yn o'r mor bell a bydd yn mynd. Bydd hyn yn mynd yn flinedig ac yn anghyfforddus, ond mae'n hanfodol o ran y gweithgaredd. Iawn, dechreuwch nawr. Bydd y gweithgaredd hwn yn para am ryw funud. Plygwch eich llaw yn ôl mor bell a gallwch chi. Teimlwch y pwysedd. Sylwch ar yr anesmwythdra
ac efallai chydig o boen, ond byddwch yn barod i dderbyn y teimladau hyn. Ddim ond at y ddibenion yr arddangosiad hwn. Sylwch at y teimladau amrywiol, derbynwch yr anesmwythder. Dangoswch diddordeb yn y teimlad hwn, hyd yn oed cael eich swyno ganddo. Iawn, dyna ddiwedd y gweithgaredd. Gallwch chi ymlacio lawr. Dangosodd y gweithgaredd hwn eich bod yn gallu derbyn teimladau, anghyfforddus, yn wirfoddol ac o'ch gwirfodd os ydych chi'n dewis gwneud hynny. Ond, pam byddwch chi byth yn derbyn anesmwythder o'ch gwirfodd? Yr ateb yw, bydd arfer derbyn yn rheolaidd yn rhoi mwy o bŵer derbyn i chi pan allai hyn fod yn ddefnyddiol iawn i chi. Enghraifft, os byddwch chi mewn poen corfforol cronig neu fod gennych chi ofid emosiynol eithafol. Mae meithrin eich pŵer i dderbyn fel hyfforddi mewn campfa mwyn magu cryfder eich cahyrau. Mae gweithio i ddatblygu eich pŵer derbyn yn gallu bod yn hynod werth chweil pryd bynnag y byddwch chi'n wynebu sefyllfaoedd anodd a phoenus. Trwy annog derbyn poen, gofiadau ac ati, rydym ni'n bendant ddim yn dweud rhaid i ti fyw a ddioddef. Mae'r union y gwrthwyneb. Y ffaith yw mae derbyn, nid brwydro, yn aml yw'r ffordd o leihau ddioddef. Yn gyffredinol, mae'r geiriau adweithiau ac ymatab yn golygu mwy neu lai yr un peth, ond gall fod yn ddefnyddiol gwahaniaethu'n glir rhyngddyn nhw. Mae adweithio yn awtomatig, atblygol, afreolus ac yn cael ei gymell gan ysgogiad ac emosiwn. Mae ymateb yn fwy ymwybodol a bwriadol. Mae'n cynnwys ystyriaeth feddylgar. Yn aml, mae adweithiau mewnpwyol yn arwain at weithredoedd anoeth a dioddef cynyddol. Tra bydd ymateb gofalgar yn arwain yn aml at weithredoedd mwy synhwyrol a llawer llai o ofid. Enghraifft, beth fydd Jason yn ei wneud pan fydd yn deheu am smog? Adwaith. Yn fwy pwyol, bydd yn tanio sigaret, fel mae'n gwneud bob tro. Ymatab. Bydd yn meddwl am ei opsiynau ac wedyn yn penderfynu beth i'w wneud. A beth fydd Emma'n i'w wneud pan fydd hi wir angen diod? Adwaith. Yn fampwyol, mae'n estyn am y botel, fel mae'n arfer gwneud. Ymateb. Bydd hi'n ystyried yr opsiynau ac wedyn yn penderfynu beth i'w wneud. Mewn llawer o sefyllfaoedd, mae ymatab yn well nag adweithio ac yn arwain yn aml at ganlyniadau gwell, doethach, iachach, rhatach ac ansawdd bywyd gwell. Yn gyffredinol, bydd adweithio yn arwain at yr un weithred dro ar ôl tro, ond mae ymatab yn cynnwys ystyried opsiynau amrywiol posib sydd felly'n ychwanegu hyblygrwydd. Mae meddwl am wahanol opsiynau yn cynyddu'r tebygolrwydd o wneud rhywbeth yn wahanol. Os byddwch chi ddim ond yn yfed, heb hyd yn oed meddwl amdano, pam byddwch chi byth yn newid? Ond gallai meddwl am eich yfed bod yn gam tuag at eich newid eich arferion.
Hyd yn oed pan fydd sefyllfa allanol yn dweud yr unio'r un peth gall ei ymateb i hynny newid, llawer. Mae hyn yn bwysig. Gallwn ni newid ein ymateb yn llwyr, hyd yn oed os nad yw'r sefyllfa newid. Enghraifft, efallai fod rhywbeth yr oeddech yn arfer ei weld yn cyffroes iawn bellach yn ddiflas. Nid oherwydd bod y peth wedi newid, ond oherwydd bod y chi wedi newid. Rydych chi wedi diflasu arno. Yn yr un ffordd, efallai bod bwyd yr oeddech yn arfer ei ystyried yn afiach, eich bod yn barnu'n ddiweddarach ei fod yn flasus iawn, gan fod eich blas wedi newid. Roedd Olivia wir yn arfer casau blas garlleg. Roedd hi'n arfer disgrifio unrhyw bwyd o fwyd a oedd yn cynnwys y garlleg yn afiach, ond daeth hi ar y gwyliau i Ffrainc a mwynhau bwyta prydau oedd blas garlleg yn yno. Mae'n blas wedi newid yn llwyr. Mae'n dweud wrth bobl ei bod yn caru garlleg erbyn hyn. Felly, mae teimladau Olivia ynglyn y garlleg wedi traws newid yn gyfan gwbl. Mae rhywbeth oedd yn arfer bod yn afiach, bellach yn flasus. Ac eto, does dim byd yn wahanol ynglyn y garlleg. Dydy garlleg ddim wedi newid mewn unrhyw ffordd i fod yn flasus. Felly, mae'n ymateb i sefyllfa unigolyn, salwch neu weithgaredd penodol yn gallu newid yn gyfan gwbl oherwydd rydym ni newid. Mae Megan yn dweud, roedd y darn piano hwn yn arfer bod yn anodd iawn, ond mae'n hawdd nawr. Ond dydy'r darn o gerddoriaeth ddim wedi newid o gwbl. Megan sydd wedi ymarfer llawer. Ac yn yr un ffordd, gall jigsaw anodd ddod yn hawdd i'w wneud, nad yw'r pos yn newid mewn unrhyw ffordd. Gall fy moyn ofnadwy ddod yn oddefadwy, hyd yn oed os nad yw'r poen yn lleihau nac yn mynd i ffwrdd. Doeddwn ni ddim yn hoffi Jake o gwbl, ond nawr rwy'n nabod well a rwy'n hoffi llawer erbyn hyn. Dydy Jake ddim wedi newid, fi sydd wedi newid. Roedden ni'n arfer casau rygbi, doeddwn ni ddim yn ei deall o gwbl. Ond wedyn, esboniodd Tom ar ei ole mi. A nawr, rydw wir yn mwynhau'r gwylio'r gemau. Dydy rygbi ddim wedi newid. Fi sydd wedi newid. Roedd meddyliau ofnadwy yn arfer fy moyn i nes i fi ddysgu bod yn rhan fwyaf o bobl yn cael meddyliau feli. Felly dydy'r meddyliau ddim yn fy mhoeni bellach ar rydw i'n gadael iddyn nhw fynd a ddod. Dydy'r meddyliau ddim wedi newid. Fi sydd wedi newid. Os ydych chi'n newid, roedd y ddirwedd yn odidog mewn gwirionedd. Rydych chi'n dweud rhywbeth am eich ymateb eich hun, nid y dirwedd. Mae'r un peth yn wir pan fyddwch chi'n dweud roedd y tric hyd yn astrus. Mae'r gwleidydd yn berswadiol iawn, mae'r gacen yn temtasiwn. Mae'r gacen yn temtasiwn. Na, mae'r ffaith bod y gacen temtasiwn yn dweud rhywbeth amdano chi. Nid un o'n adweddion y gacen. Felly, eich lle chi yn gyfan gwbl yw ymwrthod i'r gacen. Yn temtasiwn, os byddwch chi'n dewis gwneud hynny, os byddwch chi'n dewis peidio y gymwrthod o'r gacen, eich lle chi yw penderfynu hynny. Peidiwch y beio'r gacen. Felly, os ydych chi'n bwyta'r gacen, gan ei bod yn temtasiwn, peidiwch y beio'r gacen. Ac, os ydych chi'n rhedeg oddi wrth y gwyfynod, brawychus, peidiwch y beio'r gwyfynod, ac os ydych chi'n yfed gormod mewn parti gwych, peidiwch y beio'r parti. Am mob achos, chi sy'n gyfrifol am yr ymateb, a chi sydd â'r pŵer i newid yr ymateb. Felly, os bydd rhywbeth yn eich poeni go iawn, does dim angen i chi gwirio na chael gwared y gef na'i ysgoi. Yn hytrach, gallwch chi newid sut rydych chi'n ymateb iddo, ac yn aml, dyma'r peth hawsaf a'r peth gorau i'w wneud.
Yn rhy aml ac yn rhy hawdd, rydym yn gadael i'n teimladau presennol ben i'r hyn rydym yn ei wneud. Rydym ni'n teimlo fel cael byrbyd, rydym ni'n cael byrbryd. Rydym ni ddim yn teimlo'n gymdeithasol, rydym ni'n osgoi pobl. Rydym ni'n teimlo'n flinedig, felly rydym ni'n aros yn y gwely. Ond, mewn llawer o achosion, rydym ni'n gwybod nad y gweithredoedd hyn yw'r peth gorau i'w wneud. Pan fyddwn ni'n cydnabod bod ein gweithredoedd yn cael eu pennu gan ein teimladau, gallen ni gamu i mewn a chymryd reolaeth. Wedyn, gallen ni benderfynu yn ymwybodol, yn ofalgar, beth yw'r peth gorau i'w wneud ac yn ein barn ni, ac ymrwymo i wneud hynny. Felly, rydyn ni'n llunio barn ofalus am beth yw'r peth gorau i'w wneud, hyd yn oed os nad dyma'r beth rydyn ni'n teimlo fel ei wneud ar y pryd. Ac wedyn, rydym yn ymrwymo yn gadarn i'r hyn rydyn ni wedi benderfynu sydd orau. Dydw i ddim yn teimlo fel mynd i'r gwaith heddiw, ond mae'n siŵr wna i ymdrechu i fynd yno. Dydw i wir ddim yn gallu fforddio colli'r swydd hon. Dydw i wir ddim eisiau mynd i'r archwiliad hwn, ond rydw i'n mynd, gan fy mod i'n gwybod mae dyna'r peth sy'n hwyrol i wneud. Rydw i wir yn teimlo fel cael diod, ond dydw i ddim am gael diod am heddiw. Gan fy mod i'n gwybod, fy mod yn yfed gormod, ac mae angen i mi beidio ac yfed unrhyw alcohol am bell diwrnod. Felly, does dim rhaid i chi bod yn yr hwyliau i wneud yr hyn mae angen i wneud. A does dim rhaid i chi fod yn yr hwyliau iawn i gwneud y peth cywir. A does dim rhaid i chi deimlo wedi'ch cymell i ymddwyn fel pe baich wedi'ch cymell. Felly, chi sy'n penderfynu beth yw'r peth gorau i wneud. Weithiau, bydd hyn yn golygu eich bod yn teimlo'r ofyn ac yn gwneud beth bynnag. Yn teimlo diffyg cymhelliant, ond yn gwneud ei beth bynnag. Neu eich bod yn teimlo'r arwydd, ond ddim yn ei wneud beth bynnag. Mae pethau'n debygol o fod yn llawer well i chi yn y pen draw os yw eich gweithredoedd yn cael ei cymell, nid dim ond gan yr hyn rydych chi wedi teimlo fel ei wneud, ond gan yr hyn rydych chi wedi penderfynu yw'r peth gorau i wneud. Ffordd dda o fod yn fwy gofalgar yw rhoi pethau mewn geiriau, ysgrifennu pethau, siarad â rhywun amdanyn nhw, neu siarad â chi'ch hun am y pethau. Mae siarad â chi'ch hun a hunan ddadansoddi bwriadol yn gallu helpu eich gweithredoedd i fod yn ofalgar. Mae rhai pobl yn meddwl eu bod yn wallgo siarad â chi'ch hun. Dydy hyn yn bendant ddim yn wir. Mae siarad â chi'ch hun yn gallu'ch helpu i weld pethau'n glir a phenderfynu beth sydd orau i'w wneud. Weithiau, mae'n gwneud llawer o synnwyr cael sgwrs difrifol â chi'ch hun. A siarad allan yn uchel â chi'ch hun. Ond dim ond os ydych chi ar ben eich hun, neu fydd pobl yn meddwl eich bod wedi colli'r plot. Mae siarad â chi'ch hun yn arafu pethau, yn helpu chi feddwl yn glir, ac yn helpu chi feddwl am wahanol syniadau am yr hyn y gallech chi ei wneud. A bydd bob un o'r agweddau hyn yn eich helpu i ymatab yn ofalus yn hytrach na dim ond adweithio. Mae effeithiau siarad â chi'ch hun yn dibynnu ar beth rydych chi'n ei ddweud a sut rydych chi'n ei ddweud. Peidiwch â syrhau eich hun, byddwch yn gadarnhaol. Peidiwch â gweld bai yn eich hun, byddwch yn garedig.
peidiwch â bod yn feirniadol ohonoch chi'ch hun. Byddwch yn galonogol. A siaradwch â'ch hun mewn llais caredig. Siaradwch â chi'ch hun fel ffrind da sy'n ceisio helpu ac annog. Byddwch yn garedig o ran yr hyn ydych chi'n ei ddweud wrth eich chi'ch hun. Byddwch yn ffrind gorau i chi'ch hun. Mae rhai pobl yn ymddwyn fel ei gelyn pennaf. Mae siarad â chi'ch hun mewn ffordd cadarnhaol hefyd yn ffordd dda iawn o atal siarad beirniadol a sarhaus i'ch meddwl a'i ymdrechion i roi gorchmynion i chi. Felly, pan fyddwch chi'n siarad â chi'ch hun, byddwch yn gadarnhaol, yn realistig, yn gyfeillgar ac yn galonogol. Byddwch yn garedig ac yn hunandosturiol. Un neges bwysig iawn i'w dysgu o'r cwrs hwn yw nad oes rhaid i chi wneud yr hyn mae eich meddwl. Yn awgrymu y dylech chi wneud neu'n dweud wrthoch chi ei wneud ein ceisio eich gorchymyn chi wneud. Ond yn aml, rydym ni'n anghofio hyn, ac yn gadael i'r meddwl rheoli eich gweithredoedd i osgoi hyn rhag ddigwydd. Mae angen i ni fod yn gadarn, yn bendant, yn hunanhyderus ac yn rymus, a gallai fod angen i fod yn rebel. Fel rebel, cadewch olwg am adegau pan mae eich meddwl yn amlwg yn awyddus iawn i chi wneud rhywbeth, ac wedyn ystyrwch wneud i'r gwrthgwyneb. Er enghraifft, os yw eich meddwl yn dweud wrthoch chi, peidwch eich chamu ar y craciau a'r palmant. Camwch ar y pob crac a gallwch chi yn y palmant. Ac os yw'ch meddwl yn dweud wrthoch chi, peidwch a chodi'r llais, gallai pobl werthyn. Codwch eich llais, gwnewch eich pwynt a theimlo'n dda eich bod wedi cymryd rheolaeth. Cofiwch does dim rhaid i wrando ar rybyddion eich meddwl, a does dim rhaid i chi ddilyn eu gyfarwyddiadau neu orchmynion. Mae'ch gweithredoedd dan eich rheol chi. Chi sy'n gallu penderfynu beth i'w wneud. Felly, pryd bynnag y bydd unrhyw un, neu'n meddwl eich hun yn ceisio'ch perswadio neu orchymyn eich chi i wneud rhywbeth, rydych chi'n rhydd i wneud i beidio a'i wneud. Chi sydd i benderfynu. Felly, o rhan gweithredoedd, does dim rhaid i chi wneud yr hyn y mae eich meddwl neu unrhyw un arall yn ddweud wrthoch chi am ei wneud. Does dim rhaid i chi wneud yr hyn y dywedir wrthoch am ei wneud. Gweithaf, beth ddywedwyd wrthoch pan oeddech chi'n blentyn? Pa mor ryddhaol oedd hynny? Yn y pen draw, chi sy'n rheoli'r gweithredoedd, ac mae hyn yn gallu helpu fyw bywyd gwell, mwy boddhaus, drwy gymryd rheolaeth a penderfynu beth rydych chi'n mynd i gwneud. Yn ofalus, yn bendant, yn ofalgar. Hyd nawr, mae'n siŵr eich bod i wedi gwneud yr hyn mae bron pawb yn ei gwneud yr hyn sy'n ddod yn naturiol. Adweithio'n dychmygell, dilyn eich gredd, a chael eich tywys gan eich meddwl. Felly eich bod wedi brwydro ar tro i geisio cwiro pethau nad oes gen eich pŵer dros, a cheisio ymwybyddu neu osgoi materion sydd wedi yn wir eich poeni. Nid chi sydd ar y fai os nad yw'r holl ymdrechion wedi llwyddo i wneud pethau'n well. Efallai byddwch chi'n teimlo fod blino yn lan ac yn meddwl oes gennych chi unrhyw bŵer i wneud eich bywyd yn well. Neges yw, bydd pethau'n well os ydych chi'n rhoi'r gorau i frwydro i dderbyn eich broblemau o ran yr hyn ydyn nhw. Mae'r cwrs yna awgrymu ffordd arall o delio â meddyliau yn teimladau nifer y symud ymlaen. Dyma'r ffordd o dderbyn a ymrwymio. Gweithgareddau. Ar ddiwedd pob un o'r ffilmiau hyn, rydym yn awgrymu nifer o weithgareddau ychwanegol y gallwch ei gwneud yn eich amser eich hun. Mae cyfarwyddiadau manwl ar bob un o'r rhain wedi eu cynnwys yn y pecyn gweithgareddau y gallwch ei lawrlwytho oddi ar y wefan Bywyd Actif.
Dyma disgrifiad bras o rai o'r gweithgareddau sy'n gysylltiedig â'r testunau rydyn ni wedi bod yn ymdrin â nhw yn y ffilm hon. Yn gyntaf, beth rydych chi'n gallu a ddim yn gallu reoli. Beth allech chi ei wneud pe byddech chi'n cael cynnig llawer o arian i'w wneud? A beth fyddai'n amhosibl i chi ei wneud hyd yn oed pe byddech chi'n cael cynnig miliwn o bunnoedd? Fy atebion dros dro. Mae'r gweithgaredd hwn yn cynnwys nodi unrhyw atebion dros dro rydych chi wedi bod yn defnyddio yn y gorffennol, neu eich bod yn defnyddio o hyd, i geisio osgoi meddyliau a theimladau animynol. Sut mae fy adweithiau wedi newid? Sut mae eich hoffterau a'ch casbethau a chadweithiau emosiynol wedi newid dros y blynyddoedd? A yw rai o chweithiau wedi newid? A ydych chi wedi goresgyn unrhyw ofnau a oedd gennych chi ar un adeg? Ac oes yna chweithiau ac adweithiau personol a rydych chi'n gobeithio a gallen nhw newid yn y dyfodol? Gweithgareddau gofalgar. Bob tro, byddwn ni'n ein annog i ymarfer nifer o weithgareddau ymwybodaeth ofalgar hefyd. Yn y ffilm gyntaf, fe wnaethon ni awgrymu y gallech chi ymarfer anadlu gofalgar. A'r tro hwn, rydyn ni'n mynd i ychwanegu 2 weithgaredd ymwybyddiaeth ofalgar arall i chi roi cynnig arnyn nhw. Ymestyn breichiau yn ofalgar a gwylio cannwyll yn ofalgar. Ymestyn y breichiau yn ofalgar. Mae hyn yn cyfuno ymwybyddiaeth ofalgar a derbyn. Daliwch un o'ch breichiau ar lefel ysgwydd a'i cadw yna am beth amser, hyd yn oed pan fydd yn mynd yn anghyfforddus iawn. Sylwch ar bob teimlad, pleserus ac amhleserus, a chwilfydedd a ddiddordeb. Talwch sylw i bopeth rydych chi'n gallu ei teimlo, a derbyn y cyfan. Addaswch yn unol â phob teimlad, a thynnu, a phoeni, y blinder a'r straen. Ac i feithrin eich pŵer derbyn, byddwch yn barod i derbyn yr anesmwythdra. Gwylio cannwyll yn ofalgar. Goleuwch gannwyll a threiliwch amser dim ond yn gwylio'r fflam yn symud. Pan fydd meddyliau a theimladau'n dod i'r amlwg, fel y bydden nhw'n naturiol, gadewch iddyn nhw fynd a dod a dewch a'ch sylw yn ôl yn dyner at y gannwyll a'r fflam. Cofiwch mae'r pecyn gweithgareddau yn rhoi gwybodaeth llawn i chi am bob un o'r gweithgareddau ychwanegol a'r arferion ymwybyddiaeth ofalgar yr ydym yn ei hawgrymu i chi gwneud yn ystod eich amser eich hun. Bydd defnyddio'r pecyn gweithgareddau yn sicr yn eich helpu i gael y mwyaf o'r cwrs hwn. Gweithgaredd byw ymwybyddiaeth ofalgar. Nawr, unwaith eto, byddwn ni'n gorffen y ffilm hon a gweithgaredd byr byw yn ymwneud ac ymwybyddiaeth ofalgar. Byddwch chi'n gweld llun a fydd yn newid lliw yn raddol. Canolbwyntiwch ar yr hyn sy'n digwydd ar y sgrin. Sylwch wrth i'r lliwiau newid yn araf. Os byddwch chi'n sylwi ar unrhyw feddyliau a theimladau yn digwydd i chi wrth i chi wylio'r llun yn newid, sylwch arnyn nhw, gadewch iddyn nhw fynd a dod.
Felly, rydym ni bellach wedi cyrraedd diwedd yr ail o 4 ffilm yn y gyfres Bywyd Actif, ac rydym yn gobeithio byddwch chi eisiau mynd ymlaen i gwblhau'r cwrs trwy wylio y 2 ffilm arall. Bydd y ffilm nesaf, sef Bywyd Actif ac 3 Bod yn Ofalgar, yn canolbwyntio'n bennaidd ar ymwybyddiaeth ofalgar. Byddwn yn esbonio beth yw ymwybyddiaeth ofalgar ac y gwrthwyneb, ac byddwn yn cyflwyno ac yn esbonio ddeoliad a arferion ymwybyddiaeth ofalgar byr. Yn ogystal ag awgrymu arferion arall y gallwch ei ymarfer yn eich amser eich hun. Efallai y byddwch chi'n dymuno aros ychydig o ddyddiau cyn gwylio'r ffilm nesaf i roi amser eich hun am sugno'r cynnwys y ffilm hon, ond ar ôl chydig o dyddiau, byddwch chi'n barod i gael y fwyaf allan o Bywyd Actif ac 3 Bod yn Ofalgar, sydd wrth gwrs al ei gar ar y wefan. Diolch am wylio a edrychwn ymlaen at eich gweld chi cyn bo hir.